Diolch yn diweddio. Diolch yn edio Dduw am gyfle arall i ddod i'th geisio di ac i daddoli di. Ac ni yn gofyn am nerth i wneud hyn. Y bydd ein haddoliad yn dwy'n clod i'th enw di ac yn dy blesio di. Tyrd felly yn plith, i ni'n gofyn am tywalliad o'th ysbryd glân arno. Yn gofyn hyn oll trwy enw ac heddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni ddechrau drwy ganu'r emyn rhif 213. Dyma gariad fel y moroedd, tosturiaethau fel y llu. 213 gwn i sefyll uwch ni. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na luniaeth ysgam drws nesaf yn y neuadd. Bydd ein cwrdd gweddi misol yn cael ei chynnal ar y drydydd nos Iau o'r mis sef Mawrth y 4 ar 15, Mawrth 19 am hanner awr dydd 7. Bydd hoedfa nesaf prynhawn Sul am hanner awr wedi 3 ac fe fydd y parchedig Vernon Hyam yn pregethu. Nawr wrth i'r casgliad cael ei gymryd ganwn ni'r emyn rhif 103. Mi dafla maich oddi ar fy ngwar wrth deimlo dwy foloes, ei ogrwydd fel mynyddoedd byd drin ganu wrth dy groes. 103 gwn i eistedd i ganu hwn.
Gyda fi'n darlleniad o'r Hen Testament, llyfr Numeri, y bedwared llyfr yn y Beibl, Genesis, Exodus, Leviticus ac yna Numeri. Pennod 21, ac yn dechrau'n adnod 4. A hwy a eithant o fynydd Hor ar hyd ffordd y môr coch i amgylchu tir Edom, a chyfing ydoedd ar enaid y bobl oherwydd y ffordd, a llefarodd y bobl yn erbyn Duw ac yn erbyn Moses. Paham y dygasoch ni oraifft i farw yn yr anialwch, cynnes nid oes na bara na dwfr, a ffiaidd yw gan ein henaid y bara gwael hwn. A'r arglwydd anfonodd ymysg y bobl serff tanllyd, a hwy a frathasant y bobl a bu ferw o Israel bobl lawer. A daeth y bobl at Moses a dywedasant, pechasom canis llefarasom yn erbyn yr arglwydd ac yn dy erbyn dithau. Gweddio ar yr arglwydd, ar yri ohono ef y serff oddi wrthym, a gweddiodd Moses dros y bobl. A dywedodd yr arglwydd wrth Moses, gwna i ti sarf danllyd a gosod ar drostan, a phawb a frather ac a edrycho ar honno y fydd byw. A gwnaeth Moses sarf bres ac a'i gosododd ar drostan, yna os brathau sarf wr ac edrych ohono ef ar y sarf bres, byw fyddai. Ac yna un adnod yn Ioan 3 adnod 14, ac megis y darchafodd Moses y sarf yn y difeithwch, felly y mae'n rhaid dyrchafu mab y dyn. Bydde bendith Duw ar iair sanctaidd ef. Gydewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn eitio Dduw am gyfle arall i ddod yma ger dy fron ac i ddod i'th di, ac yn diolch am dy ddiwrnod di, am dy cyfle i alw ar dy enw di, i ddyrchafu dy enw, i ganu dy glodydd ac i wrando ar dy air. Ac i ni'n diolch ein bod yn gallu gwneud y pethau hyn, ein bod yn gallu dod o'th flaen trwy heiddiannau dy fab yr arglwydd Iesu Grist, ein bod yn gallu dod â'n clodydd ger dy fron. I ni yn ymwybodol o Dduw o'n gwendid a'n methiannau. I ni yn ymwybodol ein bod ni hyd yn oed yn crwydro yn ein meddyliau wrth i ni ganu'r emynau yma. Ond eto o Dduw, i ni yn ymdrechu i wneud yr hyn sydd yn iawn, yr hyn sydd ar ein cylonau, ac i ni yn ymdrechu dyrchafu dy enw di goriwch pob enw arall. I ni yn gweddio Dduw am y nerth i geisio dy wyneb fel ag y dylsen ni. O Dduw, i ni'n gwybod tro ar ôl tro, i ni'n methu a gwneud hyn, ac i ni yn siomi yn hunan mor aml, nad ydyn ni yn dyfoliannu di fel ag y dylsyn. Ond o Dduw, i ni yn gofyn i ti i drigarhau unwaith eto ac i'n helpu ni yn ein gwasanaeth yma, i'n helpu ni yn ein haddoliad, yn ein gwrandawiad o Dduw. I ni'n gwybod am yr blinder corfforol, am yr meddyliau sydd yn ein pennau ni o Dduw, yr prysurdeb bywyd, ac mae pethau'n dod i gof yn ystod oedfa hyd yn oed, ac yn mynd â'r meddyliau ar ryw drywydd arall. O Dduw, madden ni am hyn, ac i ni yn gofyn i ti'n helpu ni heddi i geisio dy wyneb di gyda'n holl nerth, ac i ni dyfoliannu di, ac i ni fod yn ymwybodol o'th bresenoldeb yma yn ein plith. O Dduw, i ni yn gofyn i ti i ymweld â ni fel dy bobl unwaith eto. Dyma yw ein hunig obaith, dyna'r unig obaith sydd i'r wlad hon. Ond i bai i ti ddychwelyd i'n plith, yna does dim gobaith. Os nad yw dy bresenoldeb gyda ni, yna ofer yw ein ymgynnull ynghyd yma i geisio dy wyneb. Mae'n rhaid i ti fod yma gyda ni. Ac felly ni'n gofyn i ti i drigarhau ac i bresenoli dy hun. Ar ei bob un o'n i deimlo, ac i fod yn ymwybodol o'th gwmniaeth yma, wrth i ni ganu, wrth i ni alw ar denw, ac wrth i ni wrando ar dy air. O Dduw, i ni yn gofyn i ti i dywallt ysbryd arnom ni ac ar ein gwlad unwaith eto. Mae'n anodd i ni ddychmygu dyddiau lle bydd pobl yn dychwelyd i'th di i wrando ar dy air. Mae'n anodd dychmygu y sabath yn ddiwrnod o dawelwch o brysurdeb y byd. Mae'n anodd i ni ddychmygu ein dinas ni a'i siopau wedi cael ar y sabath. Nid yn hir yn ôl yr oedd ein gwlad yn profi hynny. Ond eto mewn cyfnod byr iawn o amser, mae'r wlad wedi mynd yn bellach ac yn bellach oddi wrth i ti.
A does fawr ddim byd i'n hatgoffa dy fod wedi bod yn real ac yn agos i ni fel gwlad. Mae yna adeiladau capeli dal i fyny, ond eto Dduw y maent wedi cael ei newid i ryw bwrpasau eraill. Dyw dy ddiwrnod i ddim yn cael ei gofio o gwbl, ac o Dduw, prin i'r bobl sydd yn cofio adeg pan yr oedd y Sabath yn ddydd wahanol. O Dduw, felly mae'n rhaid i ti i ddod yn ôl ac i weithio. Mae'n rhaid i ti i dywallt dy ysbryd mewn ffordd nerthol o ddifri. Ni yn gwybod o Dduw yr wyt ti yn abal i wneud hyn, yr wyt ti yn Dduw sydd yn holl alluog, yr wyt ti yn abal i wneud yr hyn sydd y tu hwnt i'n deall ni, tu hwnt i'n dychymyg ni hyd yn oed, yr hyn sydd yn amhosibl yn ein golwg ni. Ac felly ni'n gofyn i ti i dywallt dysbryd, i weithio, i ddwy'n pobl at y ti dy hun, ar hyd a lled ein gwlad, y bydd y rhai sydd erioed wedi troedio mewn i gapel, y bydd rheini yn cael ei dwyn ata ti trwy dy ras anorchfygol. Y bydd y rhai sydd wedi treulio bywyd cyfan yn y capeli sydd ar hyd a lled ein gwlad, ac eto erioed wedi clywed yr efengyl, erioed wedi deall yr efengyl, y byddan nhw hefyd yn dod i weld rhyfeddod dy ras di trwy'r arglwydd Iesu Grist. Felly o Dduw, i ni yn cyflwyno hyn oll i ti, ac yn gofyn i ti i weithio, i wneud hyn fel y bydd dy enw di yn cael ei ddyrchafu goruwch pob enw arall. Felly o Dduw, trigar hawrth ni yma yn ein hoedfa ni. Ni'n gofyn i ti fendithio bob rhan o'r oedfa, ac y byddi di yn cael yr holl fawl a'r clod. I ni felly yn cyflwyno hyn oll i ddofal di, ac i ni'n gofyn hyn trwy enw ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch i ni ganu emyn arall rhif 102. Mae'r orsedd fawr yn awr yn rhydd, gwrandewyr llais y gwan, wel cyfod bellach fenaid pridd anadla tua'r lan. 102 gewn ni sefyll i'w chanu.
Bydd am yn testyn o'r Efengyl yn ôl Ioan, penod 3 ac adnod 14. Ioan 3, adnod 14. Ac megis y dyrchafodd Moses y sarf yn y diffeithwch, felly y mae yn rhaid dyrchafu mab y dyn. Mae'r benod yma'n un adnabyddus iawn, mae'n un rhyfeddol, mae'n llawn gwirioneddau yr Efengyl. Yn y benod hon, ni'n darllen am y sgwrs fi rhwng yr Iesu a Nicodemus, ac mae yna wersi holl bwysig yma. Os ydych chi am ddeall yr Efengyl, yna darllenwch y drydedd benod o'r Efengyl yn ôl Ioan. Mae Iesu Grist yn dangos i Nicodemus pwysigrwydd deall materion sydd oddi fri, hynny yw o'r nefoedd. Ac nid i feddwl yn ddeiarol. Dyna'r wers sydd yma yn y benod hon. Mae e'n pwysleisio bod yr Efengyl yn dod o'r nefoedd, ac mae nid rhywbeth dynol, rhywbeth deiarol yw e. Ni'n darllen y drydedd adnod ymlaen o'r benod. Iesu atebodd ac y ddywedodd wrtho, yn wir, medda fi ti, oddi eithir geni dyn drachefn, ni ddichon efe weled teyrnas ddiw. Nicodemus a ddywedodd wrtho, pa fodd y dichon dyn ei eni ac efe yn hen? A ddichon efe fyned i grodd ei fam eilwaith a'i eni? Iesu atebodd ac y ddywedodd, yn wir, medda fi ti, oddi eithir geni dyn o ddwfr ac o'r ysbryd, ni ddichon efe fyned i mewn i deyrnas ddiw. Yr hyn a aned o'r cnawd sydd gnawd, a'r hyn a aned o'r ysbryd sydd ysbryd. Na ryfedda ddywedyd ohono fi wrthyt, mae'n rhaid eich geni chwi drachem. Nawr dyna i chi yn ddigon clir, mae nid rhywbeth deiarol yw yr Efengyl. Os ydych chi am fod yn Gristion, nid yw e yn rhywbeth cyffredin, nid crefydd yw e. Dwi ddim wedi wneud â chrefydd fel ag y cyfryw. Mae bod yn Gristion yn rhywbeth sydd yn dod o'r nefoedd. A dyma yw holl fwrdwn neges Iesu Grist yma yn y benod, trwy'r ysgrythyr, dyna yw'r Efengyl. Mae rhywbeth o'r nefoedd yw e, rhywbeth sydd yn goruwch naturiol. Unwaith eto, mae'n rhyfedd yn diwe. Dwi ddim yn anodd credu yn y goruwch naturiol. Mae e'n rhywbeth, os ydy Duw wedi creu y byd, yna mae e'n amlwg y gall pethau ddigwydd sydd yn oruwch naturiol. Eto, ni'n byw mewn oes sydd yn honni nad ydyn nhw'n credu mewn fath bethau. Wel, os ydych chi am fod yn Gristion, mae rhaid i chi fod yn credu yn y goruwch naturiol. Achos fedrwch chi ddim fod yn Gristion, oni bai bod rhywbeth goruwch naturiol yn digwydd i chi, rhywbeth sydd yn ysbrydol. Ac felly mae'r neges sydd yma yn y benod hon, yr un mor berthnasol heddi, ag yr oedd e pan dywedodd Crist y geiriau y tro cyntaf. Yr oedd dyn pryd hynny, fel heddiw, dal yn meddwl am bopeth yn ddeiarol. Dyna un o ganlyniadau'r cwymp. Mae dyn yn meddwl yn ddeiarol. Dyw dyn ddim gallu meddwl yn ysbrydol. Beth sy'n rhyfedd, ni'n dod i ryw fath o oes sydd yn dweud ei bod nhw yn deall yr ysbrydol. Chi'n clywed y gair, yr ysbrydol yma, yn cael ei ddefnyddio drwy'r amser mewn gwahanol gyd-destynau. Ac mae pobl yn dweud bod eisiau edrych ar ôl eich materion corfforol, meddyliol, ysbrydol, ac yna'r ysbrydol mae rhywbeth sydd fyny yn y cymylerw, rhyw deimladau rhyfedd, ac mae yna rhyw brofiadau, os ewch chi rhyw wlad tramor ac helpu pobl, mae rhyw brofiad ysbrydol i chi'n cael. A mae rhyw ddiffiniad rhyfedd iawn o'r ysbrydol. Y broblem yw, maen nhw'n defnyddio'r gair, ond dim clem dyn nhw be mae'r gair yn ei olygu. Ond maen nhw'n defnyddio fe ac yn meddwl, wel ie, mae'n bwysig bod yr elfen ysbrydol yma gyda ni. Ond bod nhw'n defnyddio'r gair ysbrydol, be maen nhw'n golygu? Rhyw deimlad bach, rhyw bili pala yn y bol. Rhyw ymwybyddiaeth bod yna rhywbeth special yn digwydd. Ac felly mae hwnna yn cael ei ddiffinio fel rhywbeth ysbrydol.
Ac felly gellir cael y profiad na unrhyw le. Gallwch chi cael y profiad na yn gwylio Cymru chwarae gym o rygbi, gwylio Cymru chwarae gym pêl-droed, y dydd Gwildewi, diwrnod ysbrydol i'r Cymru. Dyna be fi pobl yn defnyddio, siŵr o fod, dwi ddim yn gwybod os dwi'n iawn fyna, dwi ddim yn deall nhw pan maen nhw'n dweud y peth. Ond mae sy'n ni'n meddwl, mor falch i ni fod yn Gymru ac fod yn ddydd Gwildewi heddi, mae rai pobl yn dweud bod yna rhyw brofiadau ysbrydol, petai chi'n mynd i rhyw gyngerdd a bod chi'n clywed rhyw ganu, ac oedd na'n brofiad ysgytwol, oedd yn ysbrydol. Dwi'n yn gwybod beth maen nhw'n golygu o'r peth. Ysbrydol yw rhywbeth sydd yn dod o'r nefoedd, o ddifri. Rhywbeth sydd tu hwnt i ni, tu hwnt i ddyn, uwch ben dyn, rhywbeth sydd yn dod o ddiw. Ond y broblem yw, dyw pobl ddim yn deall hynny, ac felly maen nhw'n defnyddio'r gair ysbrydol i ddisgrifio rhywbeth deiarol a rhywbeth dynol. A dyna yw crefyddau'r byd. Mae crefyddau'r byd, bod y term ysbrydol yn cael ei fachu ar y gair crefyddau, dyw e ddim yn ysbrydol, mae e'n ddynol. Achos beth yw crefyddau'r byd? Yw ymgais dyn ar y ddeiar i ddod o hyd i Dduw, a dyn nhw ddim yn gallu dod o hyd iddo fe. Maen nhw dal i chwilio amdano fe, ac maen nhw wedi creu rhyw reolau sydd yn mynd i helpu nhw deimlo, falle bydd hwn yn helpu ni gyrraedd Duw. Os a i ar ber yr undod, fe fydd hwnna'n brofiad ysbrydol mynd ar y wac a gweddio sawl gwaith, ac falle bod fi'n mynd heb pethau, yn mynd heb fwydydd, yn mynd heb rhyw brofiadau, ac felly mae hwnna'n rhyw brofiad ysbrydol, ac felly maen nhw'n bethau dwi'n gallu wneud. Mae unrhyw un yn gallu mynd heb fwyd. Mae unrhyw un yn gallu mynd am wac sydd yn bell o rhyw ber yr undod. Mae unrhyw un yn gallu adrodd gweddiau. Ond rhywbeth deiarol yw'r heina, rhywbeth mae dyn yn gallu wneud. Ymdrechion dyn i gyrraedd Duw, i gael heddwch, ac ar ôl y ber yr undod, maen nhw'n gobeithio bod nhw'n teimlo'n well, ac falle bod nhw. Ond trwy deimlad corfforol yw siŵr o fod maen nhw wedi blino'n lan. Neu falle bod nhw wedi gweld rhyw fachlyd hael ar y ber yr undod, ac oedd yn bert, ac felly roedd hwnna'n rhyw brofiad ysbrydol. Chwbod beth? Mor drist yw'r disgrifiad na o gryfyddau'r byd, a dyna beth yw e, mae e hefyd yn ddisgrifiad o'r eglwys Efengyledd. Dwi ddim yn ymddiheurio am fynd ymlaen am hyn dro ar ôl tro, achos dwi yn sicr o'r un peth. Mae cyflwr yr eglwys Efengyledd mor ddi, mor drychinebus, mae cynnyrch yr eglwysi Efengyledd ar hyd a lled o wlad, mor bell o'r hyn sydd yn yr ysgrythyr, mae'n rhaid rhoid yr hybydd yna. Yn y gobeith, peryg yw bydd rhai yn gwylltio, dwi ddim yn gwrando ar nhw, ond yn y gobeith bydd yna rhywun yn gwrando, a bydd rhywun yn gweld mae gwir yw'r peth. Mae proffes Efengylaidd heddiw ar y cyfan, nid yn bob un, ond ar y cyfan, yn fater deiarol fel crefyddau'r byd. Yn rhywbeth gellir ei wneud. Ni sydd yn penderfynu dewis Crist. Mae llawer heddiw wedi penderfynu, roed ei llaw i fyny, gweddio rhyweddi, dewis Iesu Grist fel gwaredwr. Maen nhw'n penderfynu credu ynddo fe. Maen nhw'n penderfynu, dwi wedi cael llon bol ar y math yma fywyd, dwi'n licio'r sŵn a sain ar y fengil yma, ac felly dwi'n penderfynu credu. Ac felly mae'n siwtio nhw ar y pryd, falle bod yna bobl yn y capel maen nhw'n licio, falle bod nhw'n mwynhau cwmniaeth y bobl, ac maen nhw'n teimlo'n gyffyrddus, ac felly maen nhw'n penderfynu, achos maen nhw'n hoffi'r hyn maen nhw wedi glywed. Ac dyna yw eu crefydd nhw, sydd ddim gwahanol i unrhyw grefydd y byd. Dyna be maen nhw'n wneud. Maen nhw wedi penderfynu dilyn rhyw drywydd, dilyn rhyw reolau, rhywbeth sydd yn ein nhw teimlo'n well ar y pryd. Mae'r capeli wedi mynd felly hefyd yn efengylu fel hyn. Dyma beth yw'r broblem, dyma beth ni'n gweld heddi. I chi meddwl pam fod capeli wedi newid yn y ffordd maen nhw'n addoli ac yn efengylu? Wel, mae yna bwysau arnyn nhw i berswadio pobl i gredu yn dios yna. Os yw person yn gallu penderfynu credu yn Iesu Grist, yna mae yna bwysau ar y pregethwr a'r aelodau i berswadio'r person hynny i gredu yn Iesu Grist. Ac felly, pan maen nhw'n gweld bod i dulliau traddodiadol nhw wedi methu, maen nhw'n meddwl na'i newid i wneud e'n fwy deniadol mwyn wneud yn haws i bobl benderfynu.
Ac felly dyna be maen nhw'n neud. Maen nhw'n newid yr addoli, maen nhw'n newid y bregaeth i fod yn falle 20 munud a sawl joc yn y peth. Maen nhw'n cael pobl i gymryd rhan, a mae rhywun yn cerdded mas ac yn cymryd rhan, mae rhywun arall yn cerdded mas ac yn cymryd rhan, mae rhywun arall yn dod mas, rhywun rhoi plant, a maen nhw'n edrych yn neis iawn. Mae rhyw band yn chwarae, mae rhywun yn canu, maen nhw'n canu fel cynulleidfa, caneuon bach ysgafn, a rhyw gerddoriaeth, maen nhw'n cael band i chwarae, maen nhw'n neud y mor gyfoes os i phosib, ac yna maen nhw'n rhoi pwysau, credwch yn Iesu Grist, ac yna mae pobl yn meddwl, fe greda i yn Iesu Grist, mae hwn yn hyfryd. Dyna'r union beth mae cryfed ar byd yn neud. Dydy'r eglwys Efengyl dim gwell. Dyna be mae Iesu Grist yn ceisio ei esbonio fan hyn. Mae e'n pwysleisio natur ysbrydol yr Efengyl. Mae oddi uchod y daw. Mae gwaith Duw yn llwyr yw'r Efengyl. Dyna be mae Iesu Grist yn dweud fan hyn. Mae'n dweud beth yw'r Efengyl, mae'r holl ysgrythyr yn ei ddweud, ond mae'n canolbwyntio fan hyn. Mae'n dweud wrth Nicodemus, rhaid eich gen i chi drachem noddi fri. Mae'n rhaid iddo fod yn rhywbeth goruwch naturiol. Mae dod yn Gristion nid yn ddewis personol, mae yn Duw yn gweithio yn eich enaid chi. Mae yn waith sydd yn dod o Dduw yn unig ac yn llwyr. Nid crefydd yw e. Nid dewis yw e. Mae e'n rhywbeth ysbrydol. Wel, bod y cefndir na braidd yn hir, dyna i chi gefndir yr adnod yma. Achos yn y benod hon, dyna'r holl fwrdwn y peth. Mae'n rhaid i chi ddeall beth yw'r Efengyl, mae rhywbeth ysbrydol yw e. Wel, yn gyntaf, ddim mor hir fydd brathiad gwenwynig, ac yna yn ail hoffwn i edrych ar y feddyginiaeth iachusol, ac yna yn olaf yr edrychiad achubol. A 14, ac megis y dyrchafodd Moses y sarf yn y diffeithwch. Felly, mae'n rhaid dyrchafu mab y dyn. Felly cofiwch nawr, yng nghyd-destun, mae rhywbeth ysbrydol i ni'n sôn amdano. Nid dewis, mae'r Efengyl yn cael ei egluro fan hyn yn adnod 14. Mae Iesu Grist fan hyn yn esbonio fe mewn ffordd gwahanol eto. Mae wedi cael sgwrs gyda Nicodemus. Nawr mae fan hyn yn esbonio'r peth trwy gyfeirio at ddigwyddiad a ddigwyddodd yn yr Hen Testament. Pan oedd yr Iddewon ar daith o Sinai i wastadeddau Moab. Ond roedd pobl Dduw wedi pechu, ac o'n wedi pechu dro ar ôl tro. Ac yr oedden nhw'n cwyno ac yn gwrthryfela yn erbyn Duw. Dyna'r disgrifiad o'r hanes. Darllenon ni fe Niwmeri 21, ac os ydych chi'n edrych yn adnod 5, a llefarodd y bobl yn erbyn Duw ac yn erbyn Moses. A dyma be maen nhw'n dweud, pa ham y dygaswch ni o'r aifft i farw yn yr anialwch? Cynnes nid oes na bara na dwfr, a ffiaidd yw gan ein henaid y bara gwael hwyn. Dyna chi ddisgrifiad pobl Dduw. Dyna sut mae pobl Dduw yn siarad. Wedi'r holl fendithion, yr holl drigareddau, hanes y bobl yn anhygol, dro ar ôl tro Duw yn ei bendithio nhw, ac yna maen nhw'n ymateb fel hyn. O'n nhw'n cwyno am Moses, arweiniwr Duw, ond nid yw hwn mor gyffredin heddiw. Ond nid yw e, mae'n dal i fod yn diwedd. Oedd yn digwydd yn yr Hen Testament, oedd yn digwydd yn y Testament Newydd, oedd yn digwydd yn yr Eglwys Fore, oedd yn digwydd yn ystod y cyfnod diwygiad Protestanaidd ac yn yr diwygiad Efengylaidd ac erbyn heddi, mae dal i ddigwydd. Mae'n rhemp heddi yn diwedd. Mae'n rhemp. Does fawr ddim Eglwys Efengylaidd pur ar ôl, nag oes na. Ac mae'r bobl bron iawn wedi llwyddo cael gwared ar pob gwas yr arglwydd ffyddlon o'r eglwysi Efengylaidd hynny. Ac os nad ydyn nhw wedi llwyddo, fe fydden nhw'n trial eto rhywbryd. Fydd ddim yn hir eto cyn byddwn ni'n gweld rhyw don arall o ymgais i cael gwared ar weision yr arglwydd. Pam? Chos dyna beth yw'r disgrifiad fan hyn. Ac yn erbyn Moses o'n nhw'n siarad, pan mae pobl yn gwrthryfela yn erbyn Duw. Fel arfer, fydden nhw'n ymdrechu cuddio'r ffaith trwy feirniadu gwas Duw. Dim bob tro, falle newn nhw o dro i dro, ond gan amla, newn nhw ddim beirniadu Duw yn syth. Ond mae beirniadu Duw yma nhw yn ei wneud, fe newn nhw ddefnyddio gwas yr arglwydd yn gyntaf. Ac o'r pethau lleiaf i faterion mwyaf, fe cwyna'r bobl. Bydd e'n falle rhywbeth personol, rhywbeth maen nhw'n dweud, maen nhw wedi gadael ni lawr fan hyn, neu rhywbeth mwy.
Yn sicr heddiw mae pobl yn cwyno yn dydyn nhw. Lle chi ddychmygu amser Moses am i gymharu a heddi bydd pobl yn cwyno am gyfyngiadau caeth yr efengil. Dychmygwch, be fydde pobl yn beirniadu ni ohono? A beth am yr eglwysi ffyddlon yna ni'n gwybod amdanyn nhw? Beth fydden nhw'n cwyno amdano? Wel, bys ni'n mynd trwy'r fel hyn. Fydden nhw'n cwyno bod yr efengil yn cael ei ffrigethu mewn ffordd rhy gyfyng, yn rhy caeth. Mae'n gil. Cyhyddo'r pregethwr o fod yn llym ac yn gil, yn heiarnaidd, yn ddigariad. Ac falle os nad ydyn nhw eisiau beirniadu'r pregethu, maen nhw'n dweud fel person mae'n galed. Ac yna maen nhw'n dweud, wel, mae'n dod mewn i'w bregethu fe, mae'n dod ar rheolau llym, mae'n codi lais a pob math o bethau. Dweud nad oes na ras yn ei bregethu. Ond nid yw hwnna'n debyg iawn i'r Iddewon yn sôn am Moses. Gan amla, yr hyn yw gwrthryfela yn erbyn Duw. Dyna yw fel arfer. Fel arfer, beth yw Yw maen nhw'n gwrthryfela yn erbyn yr efengil ac yn erbyn Duw. A llefarodd y bobl yn erbyn Duw ac yn erbyn Moses. Mae'n mynd llaw yn llaw. Pan maen nhw'n cwyno yn erbyn Duw, maen nhw'n defnyddio'r gwas yr arglwydd. Os maen nhw'n cwyno am was yr arglwydd, maen nhw'n cwyno am Duw. Dyna beth yw a dyna beth oedd Dyw'r byd efengyledd heddi, modern, ddim yn hoffi'r efengil yma i ni'n ei ffrigethu hyd yn oed. Ond nid yw'r geiriau yma yn ddisgrifiad o'r eglwys efengyledd heddi. A ffiaidd yw gan ein henaid y bara gwael hwn. Ond nid yw ein capel ni yn dyst i hynny heddi. Digon o le i 600 o bobl yma. A mae yna filoedd ar filoedd o Gymru yma. Ac eto, petach chi'n edrych ar yr eglwysi efengyledd ar hyd y lled o wlad, faint o bobl fydde eisiau dod i oedfa fel hon? Dim llawer, ac os bys nhw'n onest, mi fydde'r disgrifiad yma fel oedd yn disgrifiad o bobl Israel, pobl Dduw, a'n amser Moses, dyma beth ddwedon nhw, a ffiaidd yw gan ein henaid y bare gwael hwn. Na, sy'n pwynt chwarae gwmpas gyda geiriau, dyna beth yw mewn reality, dyna beth yw mewn gwirionedd, maen nhw'n edrych ar oedfa fel hon, ac maen nhw'n dweud, mae hwnna'n ffiaidd yn ngolwg i. Dwi ddim eisiau dim byd i wneud â hynny. Dwi eisiau oedfa sydd yn llawn bwrlwm corfforol, sydd yn ddaearol. Dwi ddim eisiau un sydd heb gerddoriaeth ysgafn, sydd llawn rhythmau bydol. Dwi eisiau pethau eraill, dwi eisiau'r byd, dwi eisiau'r canu'r byd, dwi eisiau cerddoriaeth y byd, dwi eisiau'r pob math o bethau i wneud yr oedfa'n fwy ddiddorol. Dyna beth maen nhw'n ei ddweud. Dwi ddim eisiau, hwnna'n ffiaidd yn fy marn i, y mae bregaeth hir yn ffiaidd yng ngolwg pobl efengyledd. Pregaeth sydd yn llawn rhybuddion o farn, yr alwad am edifeirwch, am sancteiddrwydd, am lendid, am ymwahaniad o'r byd. Ond mae'n ffiaidd ganddyn nhw. Dyn nhw ddim eisiau clywed pregethwr yn dweud bod rhaid chi ymwahanu o'r byd. Pam? Maen nhw eisiau bod yn y byd. Pam? Achos dyna yw eu crefydd nhw. Mae eu crefydd nhw yn rhyw broffes ddaearol, ac felly maen nhw'n bobl sydd yn byw yn ddaearol. Maen nhw'n bobl sydd eisiau byw yn fydol. Ac felly maen nhw'n edrych ar yr hyn sydd i weld yma yw, maen nhw'n dweud mae'n ffiaidd. Maen nhw'n dyheu am ryw grefydd ddaearol. Rhywbeth gellir ei wneud. Rhywbeth sydd yn dyrchafu dyn. Rhywbeth sydd yn rhoi lle i benderfyniad dyn. Beth dwedodd Iesu Grist? Fe ddywed Crist sut yr anfonod Duw farn ar bobl Dduw. Fe anfonodd ei gosb am ei gwrthryfel. Ond nid ydyn ni'n agos at cyfnod felly. Fel yn amser Moses, pan yr oedd y bobl yn dweud, pam y dygasoch ni o'r aifft i farw'n yr anialwch, canys nid oes na bara na dwfr, a ffiaidd yw gan ein henaid y bara gwael hwn. Pam sy'n rhaid ni eistedd mewn gapel gwag? Pam sy'n rhaid ni ganu'r emynau hen ffasiwn yma? Pam sy'n rhaid ni ddarllen o Feibl sydd yn defnyddio geiriau ni ddim yn ei ddeall? Pam nallwn ni cael rhyw gyfieithiad mwy modern sydd ddim yn gywir, ond sydd yn fodern? Pam nallwn ni cael pregeth sydd yn fyrrach? Pam nallwn ni ddod i'r capel fel i ni moyn, sut i ni moyn? Pam nallwn ni wneud unrhyw beth? Pam nallai fynd ar nos Wener yn nos Sadwrn a mwynhau fy hun gyda fy nghydweithwyr neu fy ffrindiau ysgol neu coleg? Pam nallai wneud hwnna gyd? Sa eisiau dod i'r capel i'w rando ar yr hen beth dro o tro yn sôn am bechod? Ond nid yw'n union yr un peth ac yr Iddewon pan oedd Moses
yn eu harwen nhw. Mae'r union rhy peth. Yr unig gwahaniaeth yw, dydyn ni ddim yn yr anialwch yn gorfforol. Ni mewn anialwch yn sicr ym mhob ystyr arall y gair. Ond fe anfonodd Duw farn. Fe anfonodd seirff i'w brathu. Ac fel cosb, lladdwyd nifer o ganlyniad y brathiad gwenwynig. Adnod 6 ar arglwydd y niwmeri. Ar arglwydd anfonodd ymysg y bobl seirff tanllyd a hwy a frathasant y bobl a bu feirw o Israel bobl lawer. Fe gosbodd y Duw ei bobl ei hun. Rhai oedd fod yn bobl iddo fe. Fe gosbodd ei Iddewon. O'n i cheir darlun yma o frathiad pechod, o'n i dweud yn wir. Pan syrthiodd adda, ildiodd i demtasiwn yr un drwg ac fe ddath pechod i'r byd. Ond yno, ceir gwahaniaeth, effeithiwyd pawb a aned. Nawr, nid pob un gafodd ei frathu falle yn yr anialwch ac yn y blaen, ond yma yn yr darlun o bechod yn dod i'r byd, i ni'n gwybod yn sicr chi, effeithiwyd pawb, pob un aned, pob un ohonom yn dioddef o frathiad pechod, a does dim un person wedi ysgoi'r brathiad yma. Yr afiechyd yma yn un angeuol, fel petai chi wedi cael eich brathu gan y seirff, yma yn angeuol, lladdwyd nifer o Iddewon, ac heb feddyginiaeth marw byddai y gweddill, yr oedd yn drychinebus arnyn nhw yno yn yr anialwch. Ac felly pechod mae'n farwol, mae'n angeuol, mae'n peri ein bod yn elynion i Dduw. Dyma be mae'r brathiad yma o bechod yn ei wneud i ni. Mae'n peri eich bod chi'n mynd i farw ohono fe yn y diwedd, yn gorfforol, yn ysbrydol ac yn dragwyddol. Ac mae'n effeithio pob rhan ohono ni. Mae'r poen y brathiad yma gan y sarff. Allwch chi ddychmygu cael eich brathu gan neidr? Wel, mae'r boen yma o'r brathiad gan y sarff yn ddarlun o boen, allwch chi ddweud o euogrwydd pechod. O, mae pechod, mae euogrwydd pechod, os ydych chi'n teimlo euogrwydd pechod, mae y mor boenus. Dyna be mae pechod yn neud. Mae e'n brifo. Mae euogrwydd yn rhywbeth erchill. Mae'n anioddefol. Pan ni'n teimlo effaith y brathiad, mwyafrif o pobl heddi ddim yn teimlo effaith y brathiad o bechod. Dyn nhw'n mynd i deimlo fe, dyn nhw'n mynd ymwybodol o'r peth. Ond pan chi'n dechrau teimlo fe, mae'r ymdeimlad o'r euogrwydd yn afiach, mae'n erchill, ond o ran y cyflwr, mae pob un yn euog, ac felly maen nhw'n dioddef o'r boen nad yn ei deimlo fe. Mae'r gwenwyn yma o bechod yn lledu, mae'r gwenwyn pechod yn lledaenu trwy gwythiennau pob un ohonom. Mae mor nerthol, mae'n effeithio pob rhan o gymeriad dyn, o gymhellion dyn, o ddymuniadau dyn. Mae fel, os ych chi'n meddwl am yr anialwch a'r neidr yn brathu'ch llaw, wel nid ar y llaw bydd y broblem, falle bydd yna rhyw farcyn ar y llaw, ond mi fydd yr holl gorff mewn poen, achos mae'n mynd mewn i'r gwaed, ond yw e? A mae'r gwaed yn cael ei bwmpio trwy'r corff i gyd, a cyn i chi wybod o fewn eiliadau, mae'r gwenwyn wedi mynd trwy'r holl gorff, ac mae'n effeithio bob rhan o'r corff. Ac felly yn ysbrydol, mae pechod yn mynd trwy gwythiennau'r holl fywyd. Pob un o fy nghymhellion ni yn cael ei effeithio, yn cael ei lygru gan bechod. Mae fy nymuniadau fi yn cael ei lygru gan bechod. Ond ydych chi'n gallu tystio i hyn? Os ych chi'n onest, mi fyddwch chi'n tystio fod pechod fel gwenwyn yn mynd trwy'r corff. Pam mor aml i ni'n gwybod bod hyn yn iawn? Pam i ni'n ffeindio'n hunan yn gogwyddo wastad tuag at bechod? Ni'n gwybod beth ddylsen ni'n neud. A ni'n gwybod bod yn anghywir. Ond i ni'n neud yr hyn sy'n anghywir. Pam fod yr hunan wastad yn dod i'r wyneb, mor hwydd, yn gwthio i ben i fyny ac yn mynnu cael ei ffordd? Pam fod yr hunan wastad yn broblem i ni? Ger i chi'n ceisio atal yr hunan, mae e dal yn fuddigol. Pam fod hwnna wir i bob person? I bob un person, mae e'n wir o bob un ohono ni, mae'r hunan yn gwthio i ben, ac mae e'n fuddigol, mor aml. Pam ein bod ni'n ildio i demtasiwn mor rhwydd, mor gyflym? Pam ein bod yn naturiol yn gwrthryfela yn erbyn yr efengil? Pam pan mae'r efengil yn cael ei ffregethu, y peth naturiol pan ych chi'n deall rhywbeth amdano fe, yw gwrthryfela ni erbyn e?
Pam i ni'n gweld na? Pam bod na bobl yn cael ei magu ar aelwydydd Cristnogol ac yna maen nhw'n gwrthryfela yn erbyn hyn sydd yn iawn ac yr hyn sydd yn bir? Pam? Pam bod yn digwydd dro ar ôl tro? Cenhedlaeth ar ôl cenhedlaeth? Pam bod rai yn o chi sy'n eistedd fan hyn, nawr siwr o fod yn meddwl am yr byd wythnos nesaf a be fedrwch chi wneud? Pam bod bob sil i ni'n pregethu fan hyn, i chi bob di sil siwr o fod yn meddwl am rhywbeth bydol, rhywbeth ddaearol sy'n mynd ddigwydd yn yr wythnos ac i chi ddim eisiau clywed? Pam byddech chi'n meddwl mai dyma'r peth gorau allwch chi glywed yw'r Efengil Sanctaidd? Ond mae yna rhywbeth yno chi sydd yn gwrthryfela yn erbyn Duw. Wel, dyma'r gwenwyn pechod yn neud ei ffordd trwy'r gwythiennau'r bywyd. Felly mae beth, mae canlyniadau brathiad pechod. Wel, marwolaeth yw. Daeth pechod a marwolaeth corfforol, ysbrydol, a thragwyddol. Y mae'n perthynas a Duw wedi dod i ben oherwydd y brathiad yma. Mae diwedd dealltwriaeth o'r ysbrydol, dyna pam. Ni'n clywed y lol yma o bobl yn defnyddio'r gair ysbrydol am bob math o rwdeimladau rhyfedd. Dyna beth yw'r rheswm. Dyn nhw ddim yn deall beth yw gwir ysbrydol. Dyn nhw ddim yn deall beth sydd o ddifri. Mae popeth ar lefel deiarol. Rwdeimladau. A maen nhw'n ddall oherwydd pechod. Ond hefyd fe ddath marwolaeth tragwyddol o ganlyniad i'r brathiad yma, yr farn, digofaint Duw, cosb am bechod. Gai ofyn i chi, pwy chi'n meddwl sy'n mynd i cael ei gosbi am bechod gan Dduw? Fi'n siŵr bod mwyafrif o bobl yn cytuno fan hyn, fe fydd Duw yn cosbi pechod, ond y broblem yw, bydd pobl crefyddol Cymru'n dweud, fe fydd Duw falle'n cosbi rai drwg. Ond nid fi, chos dwi ddim fel nhw, maen nhw wedi lladd. Fy mod i wedi lladd ar rhywun, o ran eu personoliaeth nhw, dwi ddim wedi lladd nhw'n gorfforol. Ac felly mae hwnna'n iawn, a ni'n penderfynu'n rheolau ni. Ac felly mae yna rhyw raddfa, ond mae yna rhyw bwynt rhywle, fyddwch chi'n meddwl, mae rein yn mynd i cael ei cosbi, a mae rein, mae Duw yn mynd i anwybyddu rein, a mae'n mynd i adael nhw mewn. Achos Duw, cario Duw. Mae yna rhyw grefydd rhyfedd yn ein glad ni. Dwi'n gwybod ble maen nhw wedi cael yr Efengil, ond darllenwch i gair Duw, a fe gewch i fe'n glir. O ganlyniad i bechod, fe ddath Duw anfon gosb, fe fydd na gosb. Fel yr Iddewon yn marw o ganlyniad y brathiad, fe fydd y farwolaeth hon tipyn gwaith. Mae'r brathiad pechod llawer mwy dyfrifol na brathiad unrhyw sarf. Wel, symudwn ni mlaen, beth yw'r meddyginiaeth iachusol? Adnod 7, mae'r Iddewon yn gweld hyn oedd wedi achosi'r farn. Maen nhw wedi weld a daeth y bobl at Moses a dywedasant perchasom, cynnes llefarasom yn erbyn yr arglwydd ac yn derbyn dithau, gweddia ar yr arglwydd, a'r yri ohono efo seirff oddi wrthym, a gweddiodd Moses dros y bobl. Chyma beth, dyna yw ein gobeith ni. Bod pobl yn blino clywed, ein gobeith ni yw y bydd pobl ein gwlad ni yn gweld i ni wedi pechu yn erbyn Duw a'i weision. Fel mae'r adnod yma'n dweud, daeth y bobl at Moses a dywedason pechasom, canis llefarasom, yn erbyn yr arglwydd ac yn dy erbyn dithau. Ac yna maen nhw'n cyffesu bod nhw wedi rhedeg ar Moses ac wedi rhedeg ar Dduw am dweud gweddia droson ni. Ar i Dduw yri ohono efo seirff oddi wrthym. Ac fe nath Moses weddio. A'r hyn i ni'n darllen nesaf yw i'r un adram gwyddwyd ddarparu'r feddyginiaeth. Adnod 8 a dywedodd yr arglwydd oedd Moses, gwna i ti sarf danllyd a gosod ar drostan a phawb a frather ac a edrycho ar honno fydd byw. A gwnaeth Moses sarf bres ac a'i gosododd ar drostan yna os brathau sarf wr ac edrych honno ef ar y sarf bres byw fyddai. Dyna chi ddarlun o drigaredd. Mae gras Duw yw'r cyfan. Nid oedd rhaid iddo ddarparu ffordd o waredigaeth i'r Iddewon yn yr anialwch nag oedd. Oedd yr Iddewon yn heiddi cosb am ei gwrthryfel cyson. Oedd nhw'n heiddi cosb am gwyno am y diffyg bara dŵr. Ond oedd hwnna'n ddiwedd ar y cwyno. Roedd yna 100,000 o gwyno arall wedi bod cyn hynny. Felly mi roedden nhw'n heiddi'r gosb. Ond yna mae Duw yn gosod ffordd o waredigaeth. Y mae'n gorchymyn Moses i ddyrchafu sarf o bres. Ac os edrycha unrhyw un ar y sarf hon yr iachawd hwy, mae mor syml yn diwedd. Dim ond edrych oedd rhaid iddyn nhw wneud a chredu yr hyn a ddawod Duw.
trwy enau Moses. Dyma chi ddarlun hyfryd o ras Duw yn yr Efengyl. Ac 14 o Ioan y 3 bennod. Ac megis y darchafodd Moses sarf yn y diffeithwch. Felly y mae'n rhaid dyrchafu mab y dyn. Dyma'r darlun yn cael ei roi mwyn esbonio'r ysbrydol i Nicodemus ac i bawb arall, mwyn esbonio i ni heddi. Mae'n dangos fel y dyrchafodd Moses y sarf. Felly mae'n rhaid i Iesu Grist cael ei ddyrchafu. A sylwch ar y gair rhaid. Mae'r gair rhaid yna. Rhaid dyrchafu mab y dyn. Does dim ffordd arall, dyma yw cynllun Duw. Dyma y ffordd darparo Duw. Dyma'r unig ffordd, nid oes ffordd arall. Rhaid dod at Iesu Grist trwy y ffordd y darparo Duw. Os yw Duw wedi dweud wrtho ni, sut y mae yn mynd i achub pobl, yna fe ddylsyn ni wrando arno fe. Nid wneud lan rhyw set o reolau bach cyfleus i ni'n hunan. Nid dweud os dewch i gapel fi popeth yn iawn. Neu hyd yn os na ewch i gapel. Ond os ych chi wedi meddwl am mynd i gapel fi popeth yn iawn. Nid wneud ein reolau'n hunan lan. Ond gwrando ar beth mae Duw yn ei ddweud. Ac mae Duw yn dweud rhaid dyrchafu mab y dyn. Mae wedi darparu'r ffordd. Fe drefnodd Duw y ffordd yma. Y ffordd y byddai ei gyfiawnder a'i gariad a'i drigaredd yn cael ei fodloni. Mae cymeriad perffaith Duw yn mynnu cyfiawnder. Dydy Duw ddim yn gallu troi ei gefn ar bechod. Mae'n amhosibl o ran ei gymeriad. Mae Duw yn berffaith ym mhob agwedd o'i bersonau. Ac felly yn ei gyfiawnder mae e'n berffaith. Ac felly dyw e ddim yn gallu troi cefn ar bechod. A gwneud dim am bechod. Ond y broblem sydd yn ni fan hyn, mae Duw hefyd yn ei gymeriad yn berffaith, yn ei gariad, ac mae e'n llawn cariad, ac yn llawn trigaredd, ac mae e am achub, ac mae e am tosturio, mae e am faddau. Felly dyma'r ffordd gellir bodloni'r ddau. Mae'r ddau yn cael ei fodloni, cyfiawnder Duw a chariad a thrigaredd Duw. Anfon o Duw ei fab. Yr arglwydd Iesu Grist i'r byd, i'r pwrpas o gael ei ddyrchafu ar y groes. Sylwch, nid camgymeriad oedd y groes. Dwi ddim yn camgymeriad. Nid dyn yn llwyddo tywelu Iesu Grist i'r groes. Nid dyn yn cael gwared ar Iesu Grist i'r groes. Ni fydde dyn wedi gallu gosod bys ar Iesu Grist, ond i ba i Dduw y Tad ganiatáu hyn. Ydych chi'n credu na? Petai Duw y Tad wedi trefnu ffordd arall, ni fydde'r un dyn wedi gallu rhoi Iesu Grist ar y groes. Amhosib. Ond yr oedd y groes yn rhan o gynllun Duw. Ac felly bod dyn yn euog am y groes hoelio, bod dyn yn llawn cysineb ac yn dyheu am ladd Iesu Grist, beth sy'n rhyfeddol yn rhaglen ieithau Duw, cynllun Duw oedd e. I Iesu Grist farw ar y groes. Rhaid yw'r gair, rhaid bodloni ei gyfiawnder a'i drigaredd. Rhaid dod at Dduw trwy ei fab a fi farw ar y groes. Dyma beth mae'r gair rhaid yn ei golygu, yw rhaid. Peidiwch a gwneud rhyw ffordd arall fyny. Rhaid dod at Dduw trwy ei fab a thrwy y groes. Rhaid felly cael y groes. Mae'n hanfodol, mae'n angenreidiol. Os nad yw'r groes yn ganolbwynt o bob neges o'r Efengyl, yna fe allwn ni ddweud yn sicr i chi, nid Efengyl Iesu Grist yw hi. Ewch i unrhyw gapel heno, o gwmpas y 6 o'r gloch, ac os gwrandewch chi ar unrhyw bregeth, lle nad yw'r groes yn hanfodol yn ganolbwynt i'r neges yr Efengyl, yna fedrwch chi fod yn sicr o un peth, nid Efengyl Iesu Grist yw hi. A mae yr union yr un peth a pob crefydd arall. Hyd yn oed os mae'n eglwys Efengylaidd yw hi. Hyd yn oed os fyna yw hi. Yr un yw'r peth. Rhaid i'r groes fod yn ganolbwynt. Dyma'r ffordd delio Duw â'r broblem. Hon oedd y feddyginiaeth. I'r Iddewon y feddyginiaeth oedd edrychiad ar sarf o bres.
Nawr, wrth gwrs, doedd y sarf o bres ddim yn mynd i iachau nhw, ond beth oedd yn mynd i iachau nhw oedd ei fuddod i godi llygaid ar y sarf o bres. Ac yr oedd Duw trwy hynny yn mynd i weld yr fuddod a weld y ffydd ac yr oedd yn iachau. Ond oedd wedi rhoi gorchymyn edrychwch ar y sarf o bres. Ond yma, yn y Testament Newydd, ni'n clywed yr chefyr Crist i fyny ar y groes fel gellir gweld, fel pawb i weld. Mor drychinebus a difrifol yw cyflwr dyn yn ei bechod. Nid yw yn anobeithiol, gan fod yna gobaith. A'r gobaith yw croes Iesu Grist. Dyna'r gobaith. Y mae'r byd yn drychinebus. Y mae pechod yn effeithio pob dim ac yn dynistrio pob dim. Ond dyw e ddim yn anobeithiol. Pam? Gan fod Iesu Grist wedi dod i'r byd a'i fod wedi marw ar y groes. Chi'n modd ar y groes, derbyniodd Iesu Grist ein cosb ni am ein pechod ni yn ein lle ni. Fe dderbynio digofaint yn tad yn cael ei dywall arno ef yn ein lle ni. Mae ni sydd yn heiddi'r gosb, cymerodd Iesu Grist y gosb fel ein cynrychiolydd, ac mae'r gosb yn mynd arno fe yn lle ni. Ac fe ddaw hyn a feddyginiaeth i'r enaid. Ac sylwch, nid un meddyginiaeth o lawer, ond yr unig feddyginiaeth. Dyma yw y feddyginiaeth. Nid un meddyginiaeth o bentwr, ond dyma'r unig feddyginiaeth. Dyma'r unig ffordd iachusol. Dyma'r unig achubiaeth. Yr unig modd gellir derbyn achubiaeth a iachawdwriaeth. Trwy'r gwaed a lifodd ar y groes, gellir cael golchiad o bob bryntni, o bob afiechyd pechod. Mae'n feddyginiaeth lwyr, feddelia a llygredd pechod, a nerth pechod, a chos pechod. Mae'n achub unwaith ac am byth. Mae'r arglwydd Iesu Grist a gafodd ei ddyrchafu ar y groes, fel y sarf o bres yn yr anialwch. Felly pan gafodd Iesu Grist ei ddyrchafu ar y groes, rhaid cael eich achub trwyddo ef ar y groes. Ac megis y dyrchafodd y sarf yn y difeddwch. Felly mae'n rhaid dyrchafu mab y dyn. Wel, yn olaf ac yn sydyn, yr edrychiad achubol. Sut felly gall y feddyginiaeth yma weithio arnom ni? A oes modd elwa o'r feddyginiaeth? Ni wedi clywed beth yw'r feddyginiaeth. Y feddyginiaeth yw'r arglwydd Iesu Grist ar y groes. Dyna lle ceir y feddyginiaeth. Dyna lle mae Duw wedi delio â'r broblem. Dyna lle gellir golchi'n lan a cael gwared ar effeithiau pechod ac ar y gwenwyn o'r pechod. Dyna'r feddyginiaeth, ond sut gallwn ni elwa ohono? Un peth yw gwybod am y feddyginiaeth, y peth arall yw elwa ohono. Fe all yr Iddewon fod wedi ceisio gwella hunan gallen nhw. Falle'r cymeryd rhyw ffisig. Falle bod yna rhyw ffisig dyn nhw yn y babell. A fod yna rhywun stwbwr yn dweud, wel dwi'n gwybod mae'r ffisig yma'n dda. Neu rwbio rhyw eli ar y briw. Falle bod yn dweud oedd yn fam yn defnyddio'r eli ac oedd ei mam hi'n defnyddio'r elw a eli. Ac os ydych chi'n cael eich brathu gan sarf yn yr anialwch, yna mae e'n wych i ddelio gyda fe'n sydd. Ac bod yn dweud, defnyddiwch hwnna. Ond beth o'n nhw ddim yn sylweddoli, siwr o fod, oedd Duw wedi anfon y serff yma, ac roedd y brathiad yma yn fath o frathiad na welir erioed o'r blaen. Doedd dim gwella. Marw fyddech chi, ond i ba i chi edrych ar y sarf o bres. Ond nid yw'r llawer heddi yn ymdrechu, gwella ei hunan. Mae ymhobma, mae'n rhemp. Gweithredoedd da. Bod yn berson neis, hyd yn oed yn grefyddol, yn helpu'r tlawd. Hyd yn oed os ni'n cadw ordeiniadau crefyddol. Hyd yn oed os dwi'n cadw'r sabath yn wahanol i weddill yr wythnos. Ac maen nhw'n meddwl, os na i hyn, yna fe fydd e fel rweli bach, a fydd e'n gwella'r briw o'r pechod, a fydd ymhechod i ddim cweit mor ddrwg a phechod pobl eraill, a gobeithio y bydd Duw yn fodlon gyda fy mywyd i wedyn ni. Hyd yn oed yn y byd efengylaeth, maen nhw'n gwneud y pethau iawn. Mae pobl yn defnyddio'r termau efengylaeth. Maen nhw'n defnyddio'r union yr un termau a ni, ond i ni'n gwybod, dyn nhw ddim yn sŵn, dyn nhw'n rhywbeth o'i le yna.
A chi'n gweld yn y bywyd, chi'n gweld yn yr addoliad. Ond maen nhw'n defnyddio'r union yr un geiriau. A petach chi'n mynd i lawer i eglwys ar hyd a lled o wlad sydd yn cael ei alw yn eglwys sydd yn pregethu'r Efengyl. A bod chi'n eistedd yna, bydde fe'n anodd ambell waith i ddweud beth sydd yn wahanol, beth sydd yn anghywir. Maen nhw'n defnyddio'r union yr un geiriau, ond eu bywydau nhw'n llawn o'r byd. Ond mae'r hyn maen nhw'n golygu o'r geiriau yn gwbl wahanol i'r hyn sy'n ysgrythyr. Maen nhw wedi dehongli nhw yn ddeiarol. Mae'r geni drachefn yn rhyw fath o brofiad o ddewis Crist. Rhyw deimlad hapus ar ôl rhyw oedfa. Mae rhyw emyn di roi rhyw deimlad o'r ias yn mynd lawr y cefn. Ac felly mae'n ysbrydol. Ac felly dwi wedi dod yn Gristion. Ac felly dyna fe. Dwi'n mynd i cael dim effaith ar eich bywyd chi. Does dim edifeirwch yma. Does dim dod a chyffesu pechod y gerbron Iesu Grist ar y groes. Dim byd o'r fath. Rhyw deimlad yw e. Ond maen nhw'n defnyddio'r union yr un termau ni, a dyna'r broblem. A maen nhw'n trio gwella eu hunan, fel yr Iddewon siwr o fod. Faint o'r ein i fi oedd farw yn yr anialwch ar ôl y brathiad, achos o'n nhw'n gwrthod edrych ar y sarf, ond yma'n rirwydd. Dwi ddim yn mynd i edrych ar y sarf, mae'n fo'n sili. Dwi'n mynd i edrych ar saff o bres. Be mae saff o bres yn mynd i ddweud? A mynd ymosod i ddweud, mae Duw di dweud dyma'r ffordd. O, sa'n mynd i wrando ar hwnna. Dwi'n mynd i roi rhyw eli bach ar fy llaw, a dwi'n rwbio fe mewn, a fydd hwnna'n gwella, ac yna fi o'n o farw. Un ffordd oedd i wella'r Iddewon. Roedd y brathiad gwenwynig yn ddifrifol, roedd yn angheuol, dim modd gwella yn unrhyw ffordd arall gan mai cosb oedd e. Ac felly'r unig feddyginiaeth oedd i codi golwg ar y sarf o bres. Fel Eseia 45:22. Trowch eich wynebau ata fi, holl gyrau y ddaear, fel eich achuber, canys my fi wyf Dduw ac nid neb arall. Trowch eich wynebau ata fi. Dyna be mae'n golygu. Trowch oddi wrth eich hunan. Mae'r feddyginiaeth, yr iachawdwriaeth, y glanhad, yr achubiaeth yw Iesu Grist. Ef sydd yn achub, ef yw'r un sydd yn darparu popeth sydd yn angenreidiol. Ond derbyniwn hyn, y mae'r feddyginiaeth yn dod yn eiddo i ni drwy gredu. Dyna'r ffordd mae'r Beibl yn ei ddweud. Trwy gredu, trwy edrych, trwy troi ein golygon o'n pechod at yr Iesu ar y groes. Trwy ffydd, Effesiau 2:8-9, canys trwy ras yr ydych yn gadwedig, trwy ffydd, a hynny nid ohonoch eich hunan, rhodd Duw ydyw, nid o weithredoedd, fel nad yn ffrostiau neb. O, mae'n anodd ymddiried ond yw e. Natur ddynol, mae e am wneud rhywbeth i achub ei hunan. Dyma beth sydd yn anodd. Mor syml yw e, mae'n anodd. Mae natur ddynol eisiau gwneud rhywbeth i achub ei hunan. Ond ych chi'n gwybod pa mae Duw ar waith. Pa mae e'n waith oddi i fri, oddi uchod. Pan genir chwydra chefn yr ail enedigaeth yma sydd yn wir ysbrydol, mae Duw yn rhoi rhodd i ni. Mae'n rhoi rhodd o ffydd i chi. A nawr oedd yr hyn oedd yn anodd gynt, sef ymddiried, mor anodd yw ymddiried, a dod yn waglaw at Grist, heb ein gweithredoedd, nawr ych chi'n gallu gwneud hyn. Gynt, o'ch chi'n dod at Grist ac yn dweud, ond dyma fy ngweithredoedd da fi. O'ch chi'n derbyn Crist, ond hefyd yn ychwanegu eich gweithredoedd chi, eich crefydd chi, eich daioni chi, pa mor neis oeddech chi, pethau chi wedi wneud yn Efengyledd, roi tracti allan neu tystio i bob bwrpas, be bynnag oedd hyn o'ch chi'n tystio amdano, ac chi wedi wneud yr holl bethau, mynd i'r cwrdd gweddi, chi wedi wneud yr holl bethau, a chi'n dod o hwnna. Ond nawr, rhywsut trwy ras Duw, y mae gwirth yn digwydd, i chi'n gallu dod yn waglaw. Chi'n dod yn dweud, does gen i ddim byd. Does gen i ddim gweithredoedd da o gwbl. Does gen i ddim hyd yn oed ffydd. Dwi ddim hyd yn oed yn gallu credu. Ac wrth ddod, y mae'r gwirth yn digwydd, y mae'r hyn sydd o ddifri, y mae'n rhoi rhodd i chi, y mae'n rhoi y gallu i chi gredu, i ymddiried yng Nghrist, ac ynddo ef yn unig yn llwyr. Fe fydd yn helpu chi godi'ch golygon at y groes, at yr arglwydd Iesu Grist ar y groes. Fe fydd yn helpu chi i edrych ar y groes, ar yr hyn a wnaeth Crist ar y groes, ac ymddiried ynddo fe yn llwyr, ei fod yn maddau'r cyfan, ei fod yn golchi'r cyfan,
ei fod e wedi cymryd y gosb yn llwyr arno ef. Gwybod beth? Yr oedd yr iddew gwanaf. Yr un, lle chi ddychmygu fe'n gorwedd ar y llawr, wedi frathu, ac oedd yn ddifrifol wael. Yr un a oedd pryn yn gallu codi ei lygaid i edrych. Ond chi'n gwybod beth? Oedd e wedi codi ei lygaid ac edrych. Ond oedd y pryn yn gallu. Ond wrth godi ei lygaid, fe ddath yr iechyd nôl i'w gorffe, ac yr oedd e'n iach yn llwyr. Ac felly i chi yma heddi, y gwanaf, yr un sydd dan bwysau euogrwydd pechod fel mynyddoedd byd. Hyd yn oed os ych chi'n teimlo mor wan a ydych chi'n gallu edrych hyd yn oed, chi'n gwybod wrth ddod, wrth alw am nerth i godi'ch llygaid mwyn edrych ar Iesu ar y groes, fe fydd yr hodd yn cael ei rhoi i chi ar nerth i edrych. Ac mae'r addewid, y cewch eich achub, y gwanaf, drwy edrych a chredu. Dyna'r addewid. Dyna'r addewid sydd yng ngair Duw. Trwy ffydd, fe fyddwch chi yn cael bywyd tragwyddo. Ac megis y darchafodd Moses y sarf yn y diffeithwch. Felly mae e'n rhaid dyrchafu mab y dyn. Dyma'r unig ffordd yw dod at groes Iesu Grist. Ein gweddi yw bydd na rhywrai heddi yn dod o pa bynnag le y maint, ac y byddant yn ffeindio hunan wrth droed y groes, ac y bydd y baich yn cael ei thynnu ymaith, ac y byddant yn derbyn yr hodd o ffydd i gredu yn yr un a fi farw ar y groes. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr efengil sanctaidd, ac i ni yn gweddio, Dduw, yn yr oes yma sydd wedi troi chefn gymaint ar dy air di ac ar yr efengil, a'r genhedlaeth o Dduw sydd wedi gwneud yr efengil yn rhywbeth deiarol. Wedi gwneud yr efengil yn rhywbeth sydd fel crefyddau eraill, yn ymgeision dyn i gyrraedd Duw. O Dduw, i ni yn gweddio bydd ysbryd ar waith yn dangos mai rhywbeth o ddifri ydyw, ac mae gwaith o ras y Duw holl alluog yw yr efengil, ac y byddant yn dod at y groes ac yn gweld mai Crist yw popeth. Teirdd gweithio felly, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ceiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gadewch ni orffen ein gwasanaeth trwy ganu'r emyn rhif 122. Na foed i'm henaid eog trist, ond heiddiant Crist yn gyfran, ei aberth ef llawn ddigon yw i feddwl Duw ei hunan. 122 gen i sefyll i'w chanu.
A nawr bydd ei ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.